Hola, ¿cómo están? El día de hoy vamos a estar arreglando un slime mío. Mira cómo está ahí aguado. Porque les voy a enseñar para que vean si está muy aguado. Miren. Está pegamento, ¿verdad? Acá tengo mi palillo para remover detergente, mucha detergente que debía derretir. Ya con el detergente se va arreglando. Ay, se me pegó, chicos. Voy a echarle el detergente con flan. Esquinas para flan. Pero está aguadito, entonces vamos a echar más, pero más detergente. Yo tengo flan, pero se me perdió. Voy a contar algo. Cuando mi mamá, antes me dijo que me iba a comprar como un detergente para que haga slimes, entonces si me lo compra voy a estar haciendo videos casi de slime también. Entonces, como a ustedes les encanta que haga slime, bueno, por eso yo le dije a mi mamá, yo quiero cuando ella me compre a mí detergente para hacer slime, entonces voy a poder hacer slimes y ustedes me van a poder ver. Ay, no les voy a mentir porque ella sí me dijo. Bueno, echarle un poquito más de detergente y otro slime. Yo estoy utilizando. Ay, pero ya se me acaba. Ya lo guardé. Pues lo último es amasarlo con las manos. Miren cómo lo ha mejorado. Ole, quedó muy súper bien. Huele súper rico. Escuchen. Súper satisfactorio. Voy a hacer una ASMR. Entonces este tarrito para taparlo. Para taparlo. Bueno, gracias por ver mi video. Adiós.